An deem Zesummenhang wëll ech och hei anklenken, dat ass d'Sprooch, wéi wichtig et ass am Gesondheetssektor, datt d'Leit sech ënnerenee kënne verstoen a matenee schwätzen. Dat ass selbstverständlech Sprooch. Mir wëssen, datt mer hei am Land, Gott sei Dank, kënnen an d'Grenzregioun medezinescht Personal siche goen, well ouni dat géif eise Gesondheetssektor net méi fonctionnéieren. Kommt Dir aus Däitschland, aus der Frankräich oder aus der Belsch, mee mer wëssen awer och, datt dat mat Problemer ze dinn huet, wat d'Sprooch, wat d'Kommunikatioun ubelaangt, a mer wëssen awer och, wéi wichteg datt et ass, datt en déi Leit matenee kënnen diskutéieren a sech verstinn. Dat hu mer engersäits d'Personal ënner sech an och d'Personal mat de Patienten. Et ass net all Mënsch hei am Land, dee kann engem erklären, direkt op Franséisch, wou en wat, wéini, wéi huet. Dat ass, meng ech, alt am normale Jargon vun de Leit derbäi. An duerfir si mir der Meenung, datt et misst obligatoresch ginn, datt am Spidolssektor déi Leit, déi hei an d'Land kommen an déi Sprooch net schwätzen, misste bannent engem bestëmmten Zäitraum missten eis Sprooch kënne schwätzen an datt een dat och misst geziilt asetzen, datt déi Leit hir Coursen während der Aarbechtszäit kréien, obligatoresch während der Aarbechtszäit kréien, fir datt déi Kommunikatioun tëschent dem Personal an tëschent dem Personal an de Patiente ka besser an optimal fonctionnéieren.